Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no kuv Yis Nim Nyiaj Xav Kawm rov qab los muab kev paub pub qhia rau peb sawv daws tau kawm ua ke hnub no. Hnub no kuv yuav los tham txog hais tias qhov video ua ntej no kuv twb tau qhia lawm hais tias yog leej twg mus xaab tshooj YouTube tau lawm, ces koj yuav tau mus taab qhaj kom koj muaj xiv paj lais daib tau mas koj tso video thiab muaj neeg tiv tam koj txog 1000 leej video 4000 xuab moos lawm ces koj thiaj yuav tau nyiaj los ntawm YouTube. Tiam sis muaj cov phooj ywg lawv nug tuaj hais tias, niam laus los yog tus phooj ywg, ua cas thaum peb nkag mus txog hauv qhov paj xaab lais daib ntawd es peb qhov ho hais sau hais tias maj mis xim los yog peb tsis muaj xim yuav mus paj xaab lais daib tau yog vim li cas? Yog li ntawd hnub no kuv yuav los teb rau nej na. Tiam sis ua ntej kuv yuav los qhia thiab teb rau nej cov no, kuv thov kom nej leej twg tsis tau los tiv tam kuv no ces thov nej pab los nyem pum subscribe los yog tiv tam kuv thiab thov nej pab kom like kom share rau kuv thiab es kuv thiaj li muaj siab ua video qhia rau peb sawv daws kawm mus los yav tom ntej na. Yog li ntawd kuv yuav qhia txog hais tias yog vim li cas tej thaum tej tug neeg los yog tej tshooj YouTube es lawv nkag mus txog rau hauv es qhov kas xaab lais daib no lawv ho sau hais tias mis xim, tiam sis peb li ho sau hais tias maj mis xim no na yom. Kuv qhia rau nej tias qhov no vim yog hais tias peb lub teb chaws Nplog no peb tus lub teb chaws tsis tau mus muaj xeeb huaj nrog rau YouTube, ces yog peb mus lwaj hais tias peb yog neeg Nplog los yog pab thej Laus no ces peb tsis muaj xim yuav tau nyiaj los ntawm YouTube. Ces peb yuav tsum mus xaiv lwaj lub teb chaws uas lawv muaj xeeb huaj nrog rau YouTube lawm, ces peb thiaj li muaj xim tau nyiaj los ntawm YouTube na. Txawm hais tias peb yog neeg Nplog peb mus xaiv li ntawd es lwm hnub es peb yuav tau txog sij hawm peb tau nyiaj es peb muab peb tus mais lej pas ntsis teb chaws Nplog no mus rau YouTube los lawv yeej ua nyiaj los nkag tau ib yam nkaus thiab. Tiam sis qhov thaum nws qhov mus pib taab qhaj no, peb yuav tsum mus taab hais tias yog pab thej Thais los yog lwm lub teb chaws uas lawv muaj xim huaj nrog YouTube lawm mas peb thiaj mus paj xaab lais daib tau. Ces nyob rau peb yog neeg Nplog ces peb nyob ze lub teb chaws twg ces peb mus lub teb chaws ntawd yog qhov zoo dua. Zoo li kuv ces kuv xaiv lub teb chaws Thaib thiab vim hais tias cov ntawv Thaib thiab ntawv Nplog nws muaj tsis sib thooj ces yus nkag siab yooj yim dua, ces yus mus xaiv lub teb chaws Thaib. Ces ua ntej no kuv yuav qhia no, kuv yuav muab qhov duab tso rau nej saib hais tias thaum nej nkag mus txog rau hauv qhov lub nab taj zoo li no na, txog lub nab taj zoo li no es nws sau hais tias maj mis xim no, qhov kas paj xaab lais daib no nws sau hais tias maj mis xim li no ces vim yog nej mus xaiv nej yog teb chaws Nplog lawm os ces nej yuav tau mus pauv raws li kuv hais no tom ntej no. Ho yog hais tias nej nkag mus txog nej hais tias mis xim no ces nej cia li nkag mus paj xaab ngas ces nej cia li mus ua raws li qhov video ua ntej xwb ces nej yeej mus paj xaab lais daib tau lawm na. Ces nej paj tag li ntawd ces nej yeej tso video, tso video tas li kom txog YouTube txoj cai ces nej thiaj tau nyiaj. Ces yog leej twg tsis tau paub no ces ua raws qhov video tom ntej no kuv yuav qhia rau peb mus ua ke. Yog li ntawd nco ntsoov hais tias txhua txhua zaus peb yuav nkag los mus taab qhaj los yog mus kam nuav ib qho dab tsi hauv peb tus YouTube, peb tsis txhob nkag pham lub app YouTube na. Peb yuav tsum los nkag rau tom lub app Google Chrome no txhua txhua zaus. Lub app Google Chrome no peb twb muaj nyob rau hauv peb lub xov tooj txhua tus lawm, mus taus tes rau lub app Google Chrome no. Thaum koj taus tes li no tas ces koj mus ntaus rau ntawm tshooj vaj no hais tias YouTube Studio, YouTube Studio li kuv qhia qhov ib ntej thiab na, taus tes rau qhov no. Ces koj mus taus tes rau tus website YouTube Studio no. Nws yuav tawm lub nab taj li no los lub nab taj no ces yog lub nab taj kam nuav kas taab qhaj los yog mus kam nuav xib ntawm yus kev ua YouTube ntawm yus na, lam npaj ntawm yus tshooj YouTube no na yom. Ces thaum tawm li no los ces nej mus taab qhaj rau lub pum hauv qab no na, kuv lwaj kom pom tseeb nej saib. Nej mus taus tes rau lub pum taab qhaj no na, taus tes rau lub pum taab qhaj no nyob hauv qab os. Ces nws yuav tawm lub nab taj li no los, nws tawm lub nab taj li no los, ces nej mus xaiv saib, nej mus saib ntawm qhov tshooj no na, lwaj kom pom tseeb nej saib thiaj li. Nej mus xaiv ntawm qhov tshooj no, tshooj, taus tes rau qhov tshooj no, ces nej los saib na. Nej los saib hais tias nej tsis muaj xib mus paj xaab lais daib li kuv qhov video ua ntej ntawd es yog vim tshuav qhov twg no na yom. Kuv yuav coj nej mus saib. Nej mus saib ntawm qhov no, lwaj los tom qhov no, kas mis xim no, kas mis xim tshaib no na. Ces nej los mus lwaj rau qhov qab no, xaiv qhov qab no tias xav tham na lej future, taus tes rau qhov no. Ces nej los saib qhov no na, Nws muaj ib co filter los yog cov kheej mus ntau ntau rau yus yuav siv rau hauv yus tshooj YouTube kom uas yus tshooj YouTube mus tau zoo thiab, tiam sis kuv yuav qhia rau lwm lub sij hawm. Ces qhov video no kuv yuav qhia hais tias thaum koj qhov kas xab lais daib no na, qhov ntawm no, qhov kas xab lais daib no koj, lawv sau los rau hais tias maj mis xim no na. Qhov no ces yog yus yog neeg Thaib los yog neeg nyob rau lwm teb chaws ces tej zaum lawv yuav muaj xim txhua txhua tus, tiam sis mas peb yog neeg Nplog na, ces peb lub teb chaws Nplog no nws tsis tau mus kam nub, tsis tau mus muab xuj huam nrog rau YouTube na, ces peb lub teb chaws tsis xam maj yuav xab lais daib tau na. Ces nws thiaj sau los hais tias maj mis xim qhov no rau peb os. Ces thaum rau li no lawm es peb tsis xam maj nkag mus pawj ceeb tuam kas xab lais daib tau, txawm hais tias peb ua video txog 4000 xuab moos thiab muaj neeg caum peb 1000 leej lawm los peb mus nkag tsis tau qhov no li no na. Ces yuav ua li cas no, qhov vib thim kev na, ces nyem rov qab na, nyem lub rov qab mus, rov qab mus kev na, nyem lub pum rov qab no, ces nws yuav nkag, nws rov qab los rau qhov no ces koj mus saib ntawm qhov no na, qhov menu thib ib kiag no, nws sau hais tias qhov mus phwb tham na, koj mus taus tes rau qhov qhov mus phwb tham no. Ces koj yuav tau mus xaiv na, mus xaiv lwaj pab thej ntawm qhov no. Koj mus lwaj pab thej no ces mus lwaj, tsis txhob lwaj pab thej Laus os. Yog koj lwaj pab thej Laus ces koj yeej tsis muaj xiv li qub thiab na. Yog koj yog neeg Thaib qhov no nws lwaj pab thej Laus lawm ces koj yeej muaj xiv mus pawj lais daib tau lawm. Yog koj yog neeg lwm lub teb chaws es lawv muaj xuj huam nrog YouTube lawm ces koj qhov no nkag rau koj lub teb chaws lawm ces koj cia li pawj lais daib tau lawm. Tiam sis kom qhov no qhia xab phob rau peb cov uas neeg Nplog na es peb lub teb chaws tsis muaj xuj huam nrog YouTube na. Ces qhov no ces peb yuav tau mus xaiv lub teb chaws no, peb tsis txhob xaiv ua lub teb chaws Nplog, txawm peb yog neeg Nplog los peb mus xaiv ua lub teb chaws uas lawv muaj xuj huam lawm. Xws li peb nyob ze Thaib ces peb kuj mus xaiv hais tias qhov no lwaj pab thej Thaib, los koj mus lwaj lwm teb chaws li cas los xij tiam sis mas yog ntawv Thaib thiab ntawv Nplog nws muaj tsis sib thooj ces peb nkag siab dua ces peb yuav mus xaiv ua lub teb chaws Thaib kom hais tias peb thiaj li nkag siab na yom. Ces mus lwaj qhov no ua pab thej Thaib na, taus tes rau lub lub xom no. Taus tes qhov no ces koj mus xaiv ua lwaj ua lwaj lwaj los kom pom Thaib no na. Ces mus xaiv qhov hais tias Thaib no. Teb chaws Thaib. No na, koj mus taus tes rau qhov Thaib no na, taus tes rau qhov no. Ces nws lwaj peb pab thej Thaib no na, ces koj mus nyem ban thwm tom no, nyem pum ban thwm hauv qab no na, taus tes rau pum ban thwm no. Li no, li no tag ces koj mam li rov qab mus saib qhov pov tab na, saib qhov pov tab es kam num xim pawj xab lais daib ntawd na. Thaum li no tag lawm ces rov qab nkag rau qhov tab qhaj hauv qab no dua, rov qab nkag qhov tab qhaj no dua. Ces koj mam li mus nkag qhov tshooj no dua. Ces koj mam li nkag mus rau qhov tom no dua na, kas mis xim tshaib filter no na. Ces nkag li qub dua, nkag mus qhov xov tham na filter li qub dua no. Nkag mus qhov no dua. Ces thiaj no mus saib na, qhov ntawm no nws, qhov kas xab lais daib no nws sau hais tias mis xim no na. Ces thaum nws sau hais tias mis xim no mas peb thiaj mus pawj tau kas xab lais daib os. Ces thaum nws tawm li no los lawm ces thim tias peb ua tau lawm ces peb mus taus rau qhov pawj tshaib ngas no. Pawj tshaib ngas no ces saib na, lub nab taaj no yog lub nab taaj uas kuv qhia qhov video ntej hais tias koj mus xav koj mus taus rau qhov ceeb tuam no kom thaum twg koj tshooj email no, koj tshooj YouTube no nws muaj 1000 leej tiv tam thiab koj cov video txog 4000 xuab moos lawm ces kom YouTube lawv xa ib tsab qhov qhov tuaj ceeb rau koj tus email no na yom. Ces thiaj li nkag tau lub nab taaj no ces koj mus taus tes li qub ceeb tuam muaj tshaib mis xim no na, taus tes rau qhov no. Li no xwb, li no xwb ces tau li os. Ces nws yeej ceeb los hais tias los cov xoom email ceeb hais xab muaj khun mis xim qhau luaj program no na. Li no xwb ces tau lawm na. Yog leej twg los nkag qhov no es nkag tsis tau li no no ces nej ho ua raws qhov video no ces thiaj li yuav mus pawj xab lais daib tau na.